Ողջոյն, յարգելի ակնդիրներ։ Սուրբ Իգնատիոս Մալոյեան իր նահատակութեան ճառագայթող ուղիով եւ անխախտ հաւատքի լուսաշող ներկայութեամբ կը շարունակէ խօսիլ մեզի հետ, լռութեան խորքերուն մէջ, մեղեդիի հնչիւններու ընդմէջէն, աղօթքի անշօշափելի տարածքին մէջ։ Այս խորհրդաւոր առիթով մենք կը մօտենանք ստեղծագործութեան մը, որ կը հատէ լսելիի սահմանները եւ կը վերածուի ներքին ուխտագնացութեան դէպի լռութիւն, դէպի ներկայութիւն եւ դէպի Աստուած։ Այսօրուան մեր հանդիպումը, սիրելի ակնդիրներ, կը վերածուի ոչ միայն զրոյցի, այլ ներհայեցողութեան սրբազան ակտի՝ նուիրուած սրբութեան կենդանի վկայութեան։ Մեր այսօրուան հարցազրոյցով կանդրադառնանք Սուրբ Իգնատիոս Մալոյեանի նուիրուած երգի տեսահոլովակի նկարահանման, որ տեղի ունեցաւ Սուրբ Եղիա, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ աթոռանիստ եկեղեցւոյ մէջ, որ կը գովէ սուրբին նահատակութիւնը եւ անսասան հաւատքը, որ ցուցաբերեց Հայոց Ցեղասպանութեան ժամանակ։ Իսկ մեր այսօրուան դէմքը, սիրելի ակնդիրներ, Ջոնի Կէօքճեան, լիրիկ թենոր է, Համազգայինի Բարսեղ Կանաչեան երաժշտական քոլեճի շրջանաւարտ, մօտ 200 բեմական ելոյթներով հանդէս եկած է Լիբանանի, Հայաստանի եւ միջազգային տարբեր բեմերու վրայ։ Ունի 20-է աւելի տեսահոլովակ եւ բազմապիսի երաժշտական ժանրերու մէջ յաջող փորձառութիւն։ Բարի եկած էք, յաջողութիւն եւ ձեր վարձքը կատար։ Բարի տեսանք։ Մեր այսօրուան հանդիպումի առաջին հարցումը՝ արդեօք այս ստեղծագործութիւնը աղօթք կը դառնայ մեզմէ իւրաքանչիւրին համար։ Կրնամ ըսել, որ այս ստեղծագործութիւնը կը դառնայ այն առիթը, որ իւրաքանչիւրիս մէջը կայ, իբրեւ բանալի մը, որ պիտի բանայ այդ աղօթքի ճամբան կամ դուռը, որ կը գտնուի մեր սրտերուն մէջ։ Եւ այս է առաքելութիւն արդէն այս ստեղծագործութեան։ Շատ բարի։ Պարոն Ջոնի, ինչպէ՞ս մեր ժողովուրդը աւելիով եւս այս սուրբին իրականութիւնը պէտք է ապրի, կամ արդէն իսկ կ'ապրի։ Սուրբը, տիկին Մարալ, անցած է տառապանքներէ։ Եւ ինչպէս որ հայ ժողովուրդը ընդհանրապէս անցած է տառապանքներէ եւ մինչեւ հիմա ալ տակաւին շատ չարչարանքներէ եւ տառապանքներէ կ'անցնինք։ Բայց եթէ գալով երգարուեստի մէջի այս բաժինին, ես կրնամ ըսել, որ երգին մէջ արդէն իսկ յստակօրէն Հայր Անդրանիկ Կռանեանը բացառիկ կերպով արտայայտած է արդէն սուրբին ընդհանրապէս իր չարչարանքը, որ մինչեւ որ իր վախճանումը, այսինքն, եւ ապա ինչպէս որ, եւ իմ ամենէ սիրած տեղս երգին, ուր որ Յիսուս Քրիստոս իր ձեռքով փառքի պսակ կը շնորհէ Յիսուս Քրիստոս իր ձեռքով։ Իմ երրորդ տունին երրորդ տողին մէջն է։ Ուրեմն, հոն է, որ կը յստականայ ինչպէս տառապող սուրբը արժանացաւ Յիսուս Քրիստոսի փառքին եւ իր ձեռքովը փառքի պսակ դրաւ իր գլխուն։ Եւ հոս կ'ուզեմ յիշել, ինչ ըսեմ, ուղղակի վարպետներու հետ է մեր աշխատանքը։ Դոկտոր Էդուարդ Թորիկեանը այնպիսի մը գրած է, որ, ուրեմն, այստեղ որ ես իմ նախասիրած տեղս է իսկապէս, եթէ տեսնէք նոտաները, ուրեմն, փառքի պսակ կը շնորհէ Յիսուս Քրիստոս, Քրիստոսին հոն տեղը մի է եւ բարձրագոյն նոտան է երգին, այսինքն մի բեմոլն է։ Մի, ռե, դո, սի, լա։ Ուղղակի պատկերը յստակ է, Կռանեանը գրած է բառերը եւ դոկտոր Թորիկեանը երաժշտութիւնը ուղղահայեաց։ Մի, ռե, դո, սի, լա, կարծէք Յիսուս փառքի պսակը կը շնորհէ Յիսուս երկինքէն սուրբին գլխուն վրայ։ Շատ գեղեցիկ պատկերացում է։ Ես տեսած եմ այս պատկերը եւ երգիս մէջ արտայայտած եմ։ Հիմա չեմ գիտեր ուրիշ մենակատարներ նկատած են կամ ընդհանուր երգչախումբը, բայց ես տեսած եմ ատի եւ այդպէս ըլլալու է, վստահ եմ, յօրինողին եւ բանաստեղծին մտքին մէջ։ Անմիջապէս յաջորդ հարցումս ուրեմն թող ըլլայ, արդեօք եթէ սովորական երգ մը երգէիք, ներկայացնէիք ոչ նուիրուած սուրբի մը, նահատակի մը, ձեր զգացումը տարբեր պիտի ըլլար։ Հիմա հոս ինծի դարձուցիր հաւանաբար տարիներ առաջ Կանաչեան երաժշտանոցի մէջ, տիկին Թագուհի Թեքեան եղած է իմ առաջին ուսուցչուհիս։ Ուրեմն ինքնամոռացութիւնը մենակատարին ամենէն կարեւոր կէտն է։ Եթէ մենակատարը եսը մտածէ, պիտի չի քալէ երգը պէտք եղածին պէս։ Որեւէ մէկ երգի, որեւէ մէկ ստեղծագործութեան պարագայի, կատարողը, մենակատարը ըսենք, պէտք է ինքնամոռացութեան մակարդակին ինքզինքը բարձրացնէ, այնպէս որ ապրի երգը։ Ինծի կ'ըսէր տիկին Թագուհին, երգը շիտակ երգելը կարեւոր է, կապերը կարեւոր են, այս կարեւոր է, այն կարեւոր է, ասոնք երաժշտական բաներ են, սակայն մեկնաբանութիւնը եւ ապրիլը, նոյնացնելը ինքզինքը այդ հերոսին, սուրբին, ով որ է այդ պարագային, ամենէն կարեւոր կէտն է երաժշտութեան պարագային։ Կը կարծեմ, որ ընդհանրապէս արուեստագէտները այս մենաշնորհումը պէտք է ունենան։ Պէտք է որ ունենան անշուշտ, եւ ատիկա յաջողութեան բանալիներէն մէկն է։ Շատ լաւ։ Պարոնճոնի սրբազան այն տարածքը, ուր կատարուեցաւ նկարահանումը, ինչպէ՞ս ներգործեց ձեր ներքին լռութեան եւ կեդրոնացման վրայ, արդեօք այդ տարածքը դարձա՞ւ ստեղծագործութեան համահեղինակ։ Գալով տեսահոլովակին, մեր մօտեցումը եղաւ ընդհանրապէս խոնարհ։ Խոնարհ ան իմաստով, որ այդ էֆեկտ, որ կ'ըսենք, մենք չաւելցուցինք, աւելի բան մը չդրինք։ Աղօթք մըն է ի վերջոյ եւ սուրբի մըն է, վերաբերեալ է։ Խոնարհութեամբ մօտենալը մենք ամենաճիշդ մօտեցումը գտանք այս պարագային։ Ուրեմն նկարահանումը եղաւ Սուրբ Եղիա, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ աթոռանիստ եկեղեցւոյ մէջ, եւ այդ եկեղեցիի մէջ արդէն ես կը ծառայեմ։ Այդ եկեղեցւոյ պատկերազարդ, սուրբերով պատկերազարդ պատերը Աստուածամօրմէ սկսեալ, մինչեւ նոյնիսկ Մալոյեանին եւ նոր Մալոյեանին նկարը որ կայ, եւ նախապէս մենք ալ ունէինք արդէն Մալոյեանի ուրիշ նկար, այդ պատերը եւ այդ սուրբերը ինծի անծանօթ չեն, ես յաճախ խօսած եմ հետերնին։ Եւ նկարահանումի ընթացքին շատ ատեն աչքս, ես ինծի մոռնալով, աչքս հոն գնաց, խաչի սիրոյն, երբ որ ըսաւ առաջին, երրորդը տունին մէջը, խաչի սիրոյն նահատակ, ես գիտեմ մեր խաչերը ուր են։ Եւ ուղղակի աչքս հոն գնաց, եւ քանի անգամ մոնտաժի մէջը ատոնք շտկած ենք, բայց շատ ատեն, շատ ատեն սուրբին նայելով այսպէս, եւ ատոնք ձգեցինք իբրեւ նատուրալ, բնական ձգեցինք, իսկապէս վայրը անծանօթ չէ ինծի եւ շատ հաճելի, եւ շատ հաճելի եւ յաջող եղաւ, որ հոն նկարենք այս գործը։ Ուրեմն, պարոն Ջոնի, ի՞նչ ներգործութիւն կ'ակնկալէք, որ ան ունենայ դիտողի կամ ունկնդրի ներաշխարհին մէջ, որպէս փորձառութիւն, որ կը փոխակերպէ եւ կը հանդարտեցնէ կամ կ'արթնցնէ իւրաքանչիւր անձի մէջ։ Ձեր վերջին տողէն պատասխան, ես կ'ակնկալեմ, որ հանդարտ կերպով արթնցնէ։ Իրականութեան մէջ մենք այս երաժշտութեան մէջ բախտաւոր բաժին մը ունինք։ Ես, չգիտեմ, տասնեակ, հարիւրաւոր կարելի է երգեր երգած եմ։ Եւ ես օրինակներ տամ ձեզի. Վերդիէն, Փուչինիէն, օպերայի արիաներ, Կոմիտասէն, Սպենդիարեան, Մելիքեան, Ռոմանոս Մելիքեան, չգիտեմ, Խաչատուր Աւետիսեան, բոլորը մահացած են։ Ես երբ որ երգ մը կը կատարեմ եւ կ'ուզեմ յօրինողին կարծիքը առնել, չկան այդ յօրինողները։ Այս պարագային ներկայ է յօրինողը, ներկայ է, Աստուած երկար կեանք տայ իրեն, դոկտոր Էդուարդ Թորիկեանին։ Ուրեմն երգը վերջանալուն պէս ես իր հետը կապուեցայ իբրեւ գործին յօրինողը, եւ ինքն է, տէրն է գործին աս իբրեւ երաժշտական յօրինողը։ Եւ կարծեմ միասին լսեցինք արդէն իր ակնարկը, որ մէկ խօսքով շատ հաւներ էր։ Ատի եթէ յօրինողը այդպէս է, բայց բախտաւորութիւն է, ուղղակի բախտաւորութիւն մըն է։ Երբ որ յօրինողը ինքը հաւներ էր, կը նշանակէ մենք արդէն մեծ քայլ մը առած ենք դէպի յաջողութեան։ Իսկ ունկնդիրներուն պարագային եւ ակնդիրներուն պարագային մենք կը յուսանք, որ այդ բանալին, որ խօսեցանք սկիզբը, այս երգը դառնայ այդ բանալին, որ բանայ իրենց սրտերուն մէջը։ Իրականութեան մէջ իրենք տեղ մը պէտք է գայ, որ չլսեն ականջով եւ չտեսնեն աչքով, սրտով տեսնեն եւ լսեն։ Այդ ատեն է, որ միայն աս երգը եւ մեր առաքելութիւնը կը հասնի իր նպատակին։ Մեր այսօրուան հանդիպումի վերջին հարցումը. այս ստեղծագործութեան միջոցով ի՞նչ պատգամ կ'ուզէք փոխանցել անոնց, որոնք կը գտնուին հոգեւոր փնտռտուքի մէջ, մխիթարութեան, հաւատքի կամ խաղաղութեան որոնումով կը տառապին, կամ ի՞նչ կ'ուզէք, որ այս ստեղծագործութիւնը արթնցնէ մարդուն հոգւոյն մէջ, ապաշխարութիւն, յոյս, վերագտնում, թէ լուռ եւ անդրդելի վստահութիւն։ Ուրեմն, տիկին Մարալ, իմ կարծիքովս, վստահիլը աստուածային նախախնամութեան ամենէն կարեւորն է աս ձեր յիշած կէտերուն։ Մնացածները կ'ենթադրեմ արդիւնք են։ Իսկ ինչ որ ունկնդիրներէն կամ ակնդիրներէն կ'ակնկալենք, այն է, որ ինչ որ քիչ առաջ ըսինք իրականութեան մէջ, ականջով չլսեն եւ աչքով չտեսնեն։ Սկիզբը թող տեսնեն, թող սիրեն, այո, սակայն երկրորդ հանգրուանին փորձեն իրենց սրտովը տեսնել եւ սրտով ալ լսել։ Սիրելի ակնդիրներ, դուք այժմ առիթը պիտի ունենաք դիտելու եւ ապրելու Սուրբ Իգնատիոս Մալոյեանի նուիրուած երաժշտական ստեղծագործութիւնը։ Պարոն Ջոնի Գոքճեան, շնորհակալութիւն, ձեր վարձքը կատար եւ նորանոր նուաճումներ կը մաղթենք ձեզի։ Շնորհակալ եմ ձեզի եւ Թելեփաչէին։ Հազար բարի։ Թող այս ստեղծագործութիւնը դառնայ կենդանի կամուրջ յիշատակի եւ ներկայութեան միջեւ, տեսանելիի եւ անտեսանելիի սահմանագիծին վրայ, ուր մարդը կը հանդիպի Աստուծոյ լռութեան մէջ։ Բազմաչարչար նահատակ պանծալի Տէր Իգնատիոս, ու վարդագոյն արիւնովդ ոռոգեցիր անապատ, վկայ եղար խաչեալին արիական քու մահով, վսեմ պարծանք հայ ազգին, բարեխօսէ մեզ համար, բարեխօսէ մեզ համար։ Առապանքէն գերիվեր վախճանումէն ալ անդին, ուր պարիւնով մկրտուած որդւոյն եղար խաչակից, բռնաւորին անօրէն դու քաջաբար դէմ կեցար, միջնորդութեամբ ծառայից, Քրիստոս մեզի ողորմէ, Քրիստոս մեզի ողորմէ։ Խաչի սիրոյն նահատակ զոհեալ անթիւ քաջերուն, յիշատակը կը պիտի մեծարենք, եկէք զիրենք մեծարենք։